Bienveni dan Lavi Zordi Zour. Donk, mo prezant zot Neha. Neha se enn pares, enn alert, enn swadizan Instagram model ek so 500 followers, ek enn zourne lor so telefonn, li pe nek pran selfie. Bon, zot pou konn li amezir zot pou kontign gete. Alors les gars, c'est un plaisir pour moi de vous parler dans cette live. On se voit demain dans une autre live. Du coup, wesh. Au revoir les partenaires de maman. Fouf, plin ar mwa. Neha! Ayo! Neha, Neha! Neha, Neha! Sa se Neha so vwazin, osi koni kom Vwazin. Se enn manzer lavi ek so disel pima. Li, li kontan vey zafer dimoun, gran perver e san oubliye, ena enn gro crush lor Neha. Li anvi paret cool, me li pa cool. Ah! Oh, Neha, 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 Neha. Oh, Neha, Neha, Neha. Oh, Neha. Mo'nn trouv twa. To pe kasiet mwa. Mo pe kasiet mwa, ou pe rod mo zano. Ki manier, to bien? Wi, mo bien. Mwa osi mo bien. To'nn fer to seve boukle. Mo pa'nn fer seve boukle, mwa. Mo vre seve sa, curly. Wi, mo enn curly lover, mwa. Sa se Yash. Non, pa Yash Chopra. Sannla se Yash, le petit copain de Neha. Anfin, kopin mwins, bobok plis. Li extra kontan kas, kontan deklare, e li an koup ek Neha, biensir, akoz kas e popilarite. Hey, ki to pe trape, ki to pe sorti? Non, hein? Trap so seve, mwa. Trap so seve. So sanpwin. Sanpwin. Pou li, pou li, pou li. Hein? To pa kav res lakaz, pla koudin lakaz reste, pou vinn vey zafer dimoun la, get fam pa mwa. Move perver, hein? Arrête, bébé, ma tête fait mal. Anba, anba. Bébé, c'est mieux maintenant ? C'est mieux. Oh là là! Bébé, j'ai oublié mon portefeuille à la maison. Ayo, bébé, mo ti ena enn travay inportan pou al fer, travay 10 000 roupi, ah. Pa fer nanye. Donn mwa 9 999 ar twa, leres sa mo met li, bébé. Kan to pe vini la, pas McDonald, pran enn burger grill pou mwa. Grill, hein, parski mo an diet. Wi. Met enpe mayonez. Patinette, maman, patinette. Patinette, maman, patinette. Patinette, maman, patinette. Patinette, maman, patinette. Sa kisannla sa, zot pou kone la semaine prochaine dans notre prochain épisode. Bad boy beats.